Poros madihita sa luhut na, tabarare maruhan ang pikirat taratu bangihon hatani debata, martangi ang mahita. Dami ni debata na sumurong siya sa luhut na ruha. Ima na mga ranguti ate-ate doho pikiran muna, ibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Uri na ito hata tatangi homa hatani debata, nagabi turpujamita di Minggu tanggal 2 Oktober tahun 2022. Dinetisan buku adung bitu na patuluhon, mamukasan ayat 10 siya, rodi ayat 26, songon meridok kata itu hatta. Saya ingot madangol hon, dohot, pangalilion na duaw, rodi raro doho rason. Saya pengotikot matutu, asa tung sabam rohakku di bagasan. Ima atong parati-hati honokku, alanidu ubahen marpakirimu nau. Asia-asin na jahuba sa bindu ubahen so harusun siya pami. Ayadang mapasohotan asin ni rohanay. Mulak ratado ita higan upsukot, godang matutu habo narokmu. Jahuba do parjabarakku, ninna tordikku. Dibaheni marhaposan tuiba na maaw. Pardengga bahasa do jahuba, mida akan marhapos at ibana. Mida todini na mga lui ibana. Martua mamanangisi na hohom, makalunguton haduaw ni Jahuba. Ito sahat na. Hawak karukan sa porsyaw nagabi tubig di jamita di tikyaw ni ma. Dang matpasohotan asin ni ruhani di bata. Damang dainang dungan sa porsyaon, tung sudiru hita makasihului, ngulu na marhasunangan. Daw siyan akka parukilon, daw siyan ragam ni parmaraan. Alay guarna pinamanguru di portibyon, jojo hita mangadubi ragam ni akka parukilon, ragam ni akka sitaonon, nang hamolon. Sipata olodora, suku-suku di bagasar rohatta. Buasa masa songoni. Buasa di paluas di pata masa sa luhut nay. Jala aros sa kamadituhani. Di puli niya ka namasay. Radi mula nay. Olodo. Maul hita mga tusya ka namasay. Hawak karungan. Ya buku adung-adungon. Ima na sinuraton ni Pangeran Jeremia. Buasa di guari adung. Alamarubang adung-adung ni Pangeran Jeremia. Di sa luhut akka pardangunan na masa tu bangsa Israel diujui. Dinatartaban bangsa Juda tu habuangan Babel di tahun 526 adorang su Kristus. Diuji maling sa huta Jerusalem do bagas joro narong disi. Jala tartama pangisini huta Jerusalem tu habuangan Babel sa liling 70 tahun. Mardiday tung macelungu situtudo paklaran ni Pangeran Jeremia. Maruk kilibana desi. Mangadung ibana. Marnida. Hinadangol lipar ni hapan ni bangsa Juda. Hinorhon ni pardusaun na sida. Ubahin na tartaban na sida. Tuhabuangan Babel. Hawak karungan. Ahana masa. Di guru di bangsa Juda di TKI. Boy duwi. Kibasada kubaran. Di ngurutta sinuaingon. Tung macajojo doro ragam niya kamoron. Di bagasang ulutta marsik asurin. Nahabay si pata gabi gali paklalata. Dangarong gugutta. Dangarong be. Lasero hatta. Itu po jamita sa dariyon. Di batuduhod do tuhita. Marhiti hata ni di bata. Terus sonsongon aik na tiyo. Jalan na nabok. Di tano nakasang. Pangeran Jeremia. Dangga bilalap ibana di bagasan adung-adung nay. Alehehe du ibana di bagasan pakirimun. Di hari nay baru. Jalan adumingkan. Asa suang songo lima na kita. Ditugu asahehe. Tusada pakirimun. Di hanguluan adumingkan di hari na mangihut.
Molotung soson akasitaon ni di partikia sinuengon. Alay unang magay madili hita, manang lalap hita, mangadungi akka pardangulatay. Alay tahi, ikon tapajono maderita, tutuhatta, na marhuaswi. Hawak karungan setrupukon arong dua, nanaing hisikatotta. Na perjulu ima, sa totong mahita marnigot asiniruhan ni Tuhani. Tapang dinang dongan sa porsyaw ni bagas rengguar ni Tuhan Yesus, diduk pangiran Jeremia, asa ditatap Tuhan ni bang sunay, di pardangolan na. Unang di halupahon na sida, manang las di pasobbu, disudi pakilalaan na pait na masay. Tudus songon raro na pait, songon ni dujot-jot, pakilalaan ni sulmay, disudi akan na pait, na buwi masa di kuluna. Alay ng butot tama, dang pasobun ni Tuhan ni hita, dia akan na pait di nguruton. Idu bahin ikun arahonot ta pardidata, disakap hatuaun, nanaing papasaon ni Tuhan ni, jalauhut, marsabam ni roha hita, disudi akasakap di Jehovah. Di namadalani aryari ni ngulutta, sa unang gabisala mga lapati hita, disudi akan namasa di nguluton. Ala ni inang matapangido bisuk siya tuhatay, laho mga tusi, akan na pinamasa ni Jehovah, di ngulutta kadu persada-sada, di kadu partikian. So kung natarsurat, di Pesalmin 70 ayat 12, saya parrohay mahami, mamilangi akka ari-ari nami, asa daputan rohan na bisuk kami. Alni hawak karungan sokon halak na porsiya hita di bagasan guar ni Tuhan ta Jesus, na yung mata na punahon habisukon, laho mga lapati, sa luhut sakap hatuaw ni dibata, natukpaluaw kita, siyan akka parsuryotta. Nabaduahon, mangulo di bagasan pakirimon. Dongan sa porsyaon di bagasan guar ni Tuhan ta Jesus, sada natung masyarikot, di ngurun di solom mana porsya ima pakirimon. Mulu sarung pakirimon, marisuang duha nguluton. Tuho masong na tersurat di Heber 7 ayat 10, nasongon sao nito dittado pakirimoni. Tudus songon sao, tudus songon jangkar pakirimoni. Nak pedang haidaan sawi, nak pedang haidaan jangkari, alay id mabahin sa dahahotan di kapal. So ni mangulo ni hala ng pakirimon. Gabi hot, jala to gudo ngulo ni akan na porsiya, ujarong pakirimon di ngulo na. Dia pakirimon, na nidok ni mayroon Jeremia di terpukon. Idok di siya makarungan. Siniruhan ni dibata, naso marpasohotan, na mula ratado gana besukot. Tung macalabo siya tutudo ang makarungan paduhan ni. Jala tuk di patuguh na porsyota, asa marnida hita, tujulu. Ima diakan huli dadingkan, na sinakapan di Jehovah. O masada persyajara de ngulutta, asa songon payuran Jeremia hita, dang lalap di bagasan adung-adung, dang lalap di bagasan holso, ale manarap tujulu hita, disudui akan dadingkan, si patongonon ni Tuhani. Unang masetuki hita, unang masih madili hita, unang masalalpay de bagasan na tumatangis. Alay, tapatidik pa, paridaat ta. Manatap tujulo, di bagas sa pakribon, arna tiur, arna dobingkan, patongono ni di pataro, di akara porsia, jalan pakrimon holat tuibana. Menutung nuaing gudang akan na mangrasaki roham, gudang paru kilomu, dito ang atungan ni parsarebembi, maradupun pangalahon ni amata, mananginata, nangakaya na kopmo, unang luwas sa luhut na mambahay ko aguan pakirimon. Manang alay hamono di perkerejuan, di situasi ni ekonomi, dia kaparhepe ko na itong mas cepurat, manang alan niya kaparsahiton, naso marnamarum dupi, nang ragam niya kaparkilon na asing.
tamang dainang unang luasi, mabahay ko aguan, pakirimun di Tuhani. Dangro di dia sudia kanamasay. Nakpi do borat habolo ni. Ali ingot ma, kubuguru tuhatta, namar huasui. Sian huasu ni hamaulun, namasa dingulum. Kola sadado, nekon sipe botta. Ima setotong mahita, marpakirimun jala marhapurusan. Tutuhatta pardingka basay. Alin sadarion hama karungan, dina tabegi, hata ni dibata. Naing malam tugu hapurusyaon dot pakirimutta. Lupubi, dina setotong tahapusi, huaso dot horon ni Kristusi, nang paluhok kita sa dosa. Dang pasobon ni tuhatay hita, mga rupi akahamorun, lupi siya natolap adupatta. Naing matarajubi, babua ganupare na baru, ima silihon-lehon ni dipatarui. Las ima gebetad ni pakirimut di hita. Nanlehon ni Tuhan itu hita, di ngurutta sinuhaingon. Margadasori do ari-ari. Lasong ni mahamakaro pakirimutta, margadasori do kanamasa di ngurutton. Dang lalapi tadi bagasa perdanguran. Dang lalapi tadi bagasan arsak. Dang lalapi tadi bagasa pakilan nasedi. Madili, manasetu matangis. Alay may bagasa pakirimu mahita. Posrohatta, lehor ni Tuhan itu hita. Sikat nyaka ilu-ilu. Berhiti ragam nyaka nauli. Tuahka bertikian na bangihut. Anan isa taukap maruhatta. Majakon huwaso. Dohot horo ni rohana Kristus di bagasa kulut taon. Tapatuturo maderita. Masin ini ruah hita. Majakon jala manggulum na dominggan na benadarin di Tuhani. Totong may damar haposan holat tu Jahuba. Ay ibadah do parjabarotta. Pardingga bahasa do Jahuba mida akan amar haposat tu ibana. Jala mertua do halak. Na sa totong makalunguton hatuaun ni Jahuba. Hawak kadungan na hinahulungan ni Tuhata Jesus. Nung atakas tapakilalahon, hatuaun do lasiruha. Na nilihon ni Jahuba marhiti-hiti Tuhan Yesus. Doragam niya kapaso-paso, naso hapik kira kita. Alam ni papos maruham. Hodan marhapurusan, di bagasan guar ni Tuhan Yesus. Tung sonang situtudo, ngulut taon, mulo totong hita marhapurusan, hodan tuibana. Ingot maham wakarungan sabur siyaon, pardinga baso do Jahuba, mida akka na marhapusan tu ibana. Mida to dini na mga lui ibana. Asi-asi na Jehovah sabing do, uban na so harusun siya pabi. Ay na matpasuhutan, asiniruhani Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Alay Tuhan di bata Jehovah pinuji bagwarmu, natotong patuduhon asiniruha. Nasudung hiamat pasuhutan. Ajari mahami Tuhan memilangi ari-ari ni guru nami. Ajari hami Tuhan totong mangulu di bagasan hapurusyaon. Do pakriman na mangulu. Di bagasan posiruha. Diasi do tolong ni ruham. Natotong ibarugan utiki. Nasudung marpasuhutan. Marsakap bagwarmu. Di bagasan guhan ni Tuhan Yesus. Si hokop jala si Pangulo hami. Jalo matang yang namiyo. Amin.